পুনৰ স্বাগতম এবাৰ সোণাৰীত ভোট বৰ্জনৰ হুংকাৰ সোমদাৰ নগাকটা বৰহাটবাসীৰ বিভিন্ন সমস্যাৰ লগতে বিশেষকৈ বিশুদ্ধ খোৱাপানী যোগান আঁচনিৰ নামত কৰা প্ৰশাসনৰ বিৰুদ্ধে ক্ষোভ উজাৰি প্ৰতিবাদ সাব্যস্ত কৰে অঞ্চলবাসীয়ে নিৰ্বাচন অহাৰ প্ৰাক মুহূৰ্তত ৰাজ্যক দিয়া ভুৱা প্ৰতিশ্ৰুতিৰ বিৰোধ কৰি বৰহাট গাঁও পঞ্চায়তৰ নগাকটা আৰু সোমদাৰ গাঁৱৰ দুটা ৱাৰ্ডৰ প্ৰায় সহস্ৰাধিক লোকে সাব্যস্ত কৰিলে প্ৰতিবাদ আগন্তুক 21 অক্টোবৰত অনুষ্ঠিত হ'ব লগা সোণাৰী সমষ্টিৰ উপনিৰ্বাচন বৰ্জন কৰাৰ উপৰিও ৱাৰ্ড দুটাত নিৰ্বাচনী প্ৰচাৰ সভা অনুষ্ঠিত কৰাটো বাধা প্ৰদান কৰাৰ হুংকাৰ দিলে ৰাইজে এতিয়া আকৰ্ষণীয় হৈ পৰিছে জনিয়া সমষ্টিৰ উপনিৰ্বাচন দেওবাৰে জনিয়া সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত কলগাছিয়া মৰাপাত বজাৰত খণ্ডকাৰ জাকিৰ হুছেইনৰ সভাপতিত্বত এখন বিশাল নিৰ্বাচনী প্ৰচাৰ সভা অনুষ্ঠিত কৰা হয় সভাত ধিং সমষ্টিৰ বিধায়ক আমিনুল ইছলামে কংগ্ৰেছক ক্ষুৰধাৰ সমালোচনা কৰে ইছলামে উল্লেখ কৰা অনুসৰি ডিটেনশ্যন কেম্পত বন্দী হৈ বৈধ ভাৰতীয়ক চুক্তি সাপেক্ষে মোকলাই দিয়াৰ কথা আছিল যদিও অসম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছৰ সভাপতি ৰিপুন বৰাই বিৰোধিতা কৰাৰ কাৰণে সেইটো সম্ভৱ হৈ উঠা নাই সভাত কংগ্ৰেছ দলৰ সুন্দৰদিয়া জিলা পৰিষদৰ সদস্য মাফিজুলৰ লগতে কেইবাগৰাকী কংগ্ৰেছ নেতাকৰ্মী কংগ্ৰেছ ত্যাগ কৰি ইউডিএফত যোগদান কৰে এবাৰ কৰিমগঞ্জৰ ৰাংকামাটি বিএছএফ কেম্পত অঘটন খুৰছিদ আহমদ নামৰ জোৱানৰ আত্মহনন নিজ ছাৰ্ভিচ ৰাইফলেৰে গুলিয়াই আত্মহনন কৰিলে আহমেদে বিএছএফৰ 11 নম্বৰ বেটেলিয়নৰ জোৱান আছিল আহমেদ নিহত জোৱানজনৰ ঘৰ হাৰিয়ানাত আমি পুনৰ জনাইছো কৰিমগঞ্জৰ ৰাংগামাটি বিএছএফ কেম্পত এই অঘটন সংঘটিত হৈছে খুৰছিদ আহমেদ নামৰ এজন জোৱানে আত্মহনন কৰিছে নিজ ছাৰ্ভিচ ৰাইফলেৰে গুলিয়াই আত্মহনন কৰিছে খুৰছিদ আহমেদে বিএছএফৰ 11 নম্বৰ বেটেলিয়নৰ জোৱান আছিল আহমেদ নিহত জোৱানজনৰ ঘৰ হাৰিয়ানাত বিসিসিআইৰ নতুন সভাপতি হ'ব টিম ইণ্ডিয়াৰ অন্যতম সফল কেপ্টেইন সৌৰভ গাংগুলী দেওবাৰে অনুষ্ঠিত বিসিসিআইৰ সভাত উপস্থিত প্ৰায় সকলো সদস্যই সৌৰভ গাংগুলীক ভাৰতীয় ক্ৰিকেট নিয়ন্ত্ৰণ বৰ্ডৰ নতুন সভাপতিৰূপে বাছনি কৰাত সন্মতি প্ৰকাশ কৰে প্ৰাক্তন ক্ৰিকেটাৰ ব্ৰিজেশ পেটেলো আছিল সভাপতিৰ দৌৰত ইপিনে অসমৰ দেৱজিৎ শইকীয়াই বিসিসিআইৰ যুটীয়া সম্পাদকৰূপে বাছনি হোৱাৰ সম্ভাৱনা আছে কেন্দ্ৰীয় গৃহমন্ত্ৰী অমিত শাহৰ পুত্ৰ জয় শাহ হ'ব পাৰে বিসিসিআইৰ নতুন সম্পাদক আনহাতে বিসিসিআইৰ প্ৰাক্তন সভাপতি অনুৰাগ ঠাকুৰৰ ভাতৃ অৰুণ ধুমলু হ'ব পাৰে বিসিসিআইৰ নতুন কোষাধ্যক্ষ উল্লেখযোগ্য যে 47 বছৰীয়া প্ৰাক্তন ক্ৰিকেটাৰ সৌৰভ গাংগুলী বৰ্তমান পশ্চিমবংগ ক্ৰিকেট সন্থাৰ সভাপতি গাংগুলী নিৰ্বাচিত হ'লে 2020 চনৰ ছেপ্টেম্বৰলৈ বিসিসিআইৰ সভাপতি পদত বাহাল থাকিব আজি বিসিসিআইৰ সভাপতি পদকে ধৰি অন্যান্য পদত মনোনয়ন দাখিলৰ অন্তিম দিন আজিৰে পৰা আৰম্ভ হ'ব অযোধ্যা বিবাদৰ শুনানিৰ চূড়ান্ত পৰ্ব দুৰ্গা পূজা বিজয়া দশমী লক্ষ্মী পূজাৰ সপ্তাহজোৰা বন্ধৰ পিছত উচ্চতম ন্যায়ালয়ত পুনৰ আৰম্ভ হ'ব ৰাম জন্মভূমি আৰু বাবৰি মছজিদ বিবাদৰ শুনানি ধাৰাবাহিকভাৱে চলি থকা এই শুনানিৰ আজি 38 সংখ্যক দিন মুখ্য ন্যায়াধীশ ৰঞ্জন গগৈয়ে 17 অক্টোবৰৰ ভিতৰত অযোধ্যা বিবাদৰ শুনানি সম্পূৰ্ণ কৰাৰ ডেডলাইন ধাৰ্য কৰি দিছিল সাংবিধানিক বিচাৰপীঠক এই সাংবিধানিক বিচাৰপীঠৰ মুৰব্বী মুখ্য ন্যায়াধীশ ৰঞ্জন গগৈ নিজে ইপিনে অযোধ্যা বিবাদৰ শুনানিক লৈ পৰিৱেশ উত্তেজনাপূৰ্ণ হৈ থকাৰ বাবে আগন্তুক দুমাহলৈ অযোধ্যা জিলাত 144 ধাৰা জাৰি কৰিছে প্ৰশাসনে ইতিমধ্যে আমি জনাইছো যে আজি ৰাজ্যৰ প্ৰধান আঞ্চলিক দল অসম গণ পৰিষদৰ 35 সংখ্যক প্ৰতিষ্ঠা দিৱস 1985 চনৰ আজিৰ দিনটোতে গোলাঘাটত জন্ম লাভ কৰিছিল অগপয় অভয়পুৰীত কেন্দ্ৰীয়ভাৱে প্ৰতিষ্ঠা দিৱসৰ কাৰ্যসূচীৰ আয়োজন কৰা হৈছে এই প্ৰতিষ্ঠা দিৱসত অংশগ্ৰহণ কৰিছে অগপৰ প্ৰায় সংখ্যক জ্যেষ্ঠ নেতাই আমি পোনপটীয়া সম্প্ৰচাৰ যাব বিচাৰিছো বৰ্তমান আমাৰ সতীৰ্থ জ্যেষ্ঠ সাংবাদিক ৰাজু বৰুৱা লাইভত আছে ৰাজু ধাৰাবাহিকভাৱে যেহেতু আমি এই বাতৰি সম্প্ৰচাৰ কৰি আছো সামগ্ৰিক পৰিৱেশটো দেখুৱাওক কেনেধৰণে সভা অনুষ্ঠিত হৈছে আৰম্ভ হৈছে হয় আমি ৰাজুৰ সৈতে যোগাযোগ স্থাপন কৰিবলৈ চেষ্টা অব্যাহত ৰাখিছো ৰাজু পুনৰবাৰ গৈছো আপোনাৰ কাষলৈ 34 বৰ্ষপূৰ্তি আৰু সেই 34 এয়া পতাকা উত্তোলন কৰিছে আমাৰ দলৰ সভাপতি মাননীয় অতুল বৰা ডাঙৰীয়া
আৰু তেওঁৰ লগে লগে আন 34খন ঘটনা উত্তোলন কৰিবৰ কাৰণে মই দলৰ জ্যেষ্ঠসকলক অনুৰোধ কৰিছোঁ। তাল মৃদং বজাৰ লগে লগে এনেধৰণে উতলি আৰু তাৰ মাজতে 34খন যি পতাকা সেই পতাকা কৰা হৈছে। আমি দেখিছোঁ সভাপতি অতুল বৰা সভাপতি মাননীয় অতুল বৰা ডাঙৰীয়া কাৰ্যকৰী সভাপতি কুমাৰ দীপক দাসকে আমি দেখিছোঁ। আৰু এই যি 35 সংখ্যক প্ৰতিষ্ঠা দিৱস সেই 35 সংখ্যক প্ৰতিষ্ঠা দিৱসতে তেওঁলোকে কিছু সংকল্প তেওঁলোকে ল'ব, দলীয় সংকল্প তেওঁলোকে লিখিব আৰু তাৰ লগে লগে ইয়াত তেওঁলোকে এক যোগদান কাৰ্যসূচী ইয়াত তেওঁলোকে অনুষ্ঠিত কৰিব। আৰু সেই যোগদান কাৰ্যসূচীত আজিৰ দিনটোত যোগদান কৰিব কংগ্ৰেছৰ নেতা প্ৰাক্তন অগপ নেতা প্ৰাক্তন মন্ত্ৰী জয়নাথ শৰ্মাই। সেই কথা ইতিমধ্যে আমি ইয়াৰ পৰা জানিব পাৰিছোঁ। আৰু আমি এই মুহূৰ্তত দেখুৱাইছোঁ যে সকলো পতাকা এনেধৰণে অসম গণ পৰিষদৰ যি পতাকা সেই পতাকা বৰ্তমান এনেধৰণে উৰি আছে আৰু অভয়াপুৰীত তেওঁলোকে এই কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছে। আৰু এতিয়া বৰ্তমানে সমবেত সংগীতৰ মাজেৰে তেওঁলোকৰ এই যি কাৰ্যসূচী আছে সেই কাৰ্যসূচী অগ্ৰগতি লাভ কৰিছে। আৰু আমি অতুল বৰাৰ সৈতে কথা পাতিবলৈ যত্ন কৰিম বা আন যিসকল নেতা আছে আমি তেওঁলোকৰ সৈতে কথা পাতিম। আৰু এই মুহূৰ্তত আমি তাৰ পৰিৱেশ দেখুৱাইছোঁ আৰু যথেষ্ট সংখ্যক ইয়াত কৰ্মী অসম গণ পৰিষদৰ দলীয় কৰ্মী ইয়াত উপস্থিত হৈছেহি। আৰু তেওঁলোকে এই যি প্ৰতিষ্ঠা দিৱস আছে প্ৰতিষ্ঠা দিৱসত তেওঁলোকে অংশগ্ৰহণ কৰিছে। আৰু ইয়াত জনগোষ্ঠীয় যিসকল ৰাভা জনগোষ্ঠীয় ইয়াত বহুকেইগৰাকী যুৱতীক তেওঁলোকৰ সাজপাৰৰ মাজত তেওঁলোকৰ জনগোষ্ঠীয় সাজপাৰৰ মাজত দেখা গৈছে। আৰু আমি কথা পাতিবলৈ যত্ন কৰিম বিভিন্ন দলৰ সৈতে, কিন্তু প্ৰথমে এই যি সংগীত আছে সংগীতৰ মাজত অগপৰ প্ৰতিষ্ঠা দিৱসৰ পোনপটীয়া সম্প্ৰচাৰ আমি দেখুৱাইছোঁ। ইতিমধ্যে কাৰ্যসূচী আৰম্ভ হৈছে। পৰৱৰ্তী সময়তো এই সম্প্ৰচাৰ অব্যাহত ৰাখিম। পুনৰ স্বাগতম। আপুনি চাই আছে পুৱাৰ শিৰোনাম। সন্ত্ৰাস বিৰোধী গোটৰ মুৰব্বীৰ ৰাষ্ট্ৰীয় সন্মিলন আৰম্ভ হৈছে নতুন দিল্লীত।
দুদিনীয়াকৈ অনুষ্ঠিত হোৱা এই সন্মিলনত অংশগ্ৰহণ কৰিছে ৰাষ্ট্ৰীয় নিৰাপত্তা উপদেষ্টা অজিত ডোভালে। নতুন দিল্লীৰ বিজ্ঞান ভৱনত অনুষ্ঠিত হৈছে এই অনুষ্ঠান। সন্ত্ৰাস বিৰোধী গোটৰ মুৰব্বীৰ ৰাষ্ট্ৰীয় সন্মিলন নতুন দিল্লীত আৰম্ভ হৈছে। দুদিনীয়াকৈ অনুষ্ঠিত হোৱা এই সন্মিলনত অংশগ্ৰহণ কৰিছে ৰাষ্ট্ৰীয় নিৰাপত্তা উপদেষ্টা অজিত ডোভালে। অজিত ডোভালে বৰ্তমান ভাষণ প্ৰদান কৰি আছে। পোনপটীয়া সম্প্ৰচাৰ কৰিছো। To the court of law, and we have got to find that what action we can take against those people who are either left out, who have been providing them shelter, support, ideological guidance, and also some of them who have been the active members of these terrorist groups. This is the most important aspect which in the long run finishes terrorism. Proactive and a preventive intelligence only leads to your taking the counteractions that will minimize their activities or that will be able to contain the degradation that or the harm that they can do. Physical action only counters what is present. But what is future ultimately is decided by what the investigations in these cases are do, what in the court of law we are able to see, and we are able to establish them as the criminals. And this is what we are here for. We are here to, one of the problems of fighting terrorism is this, that these three silos do not merge with each other. They work not in tandem, but work separately, even when they work very, very efficiently, what the army might be doing in J&K, and probably what RNW might be doing or IB might be doing in some other theaters, and what the NIA might be doing, probably where is the connect? And most importantly, what all of you are doing in your respective states, that is the most important thing, because you are the first responders. You are the first people actually who face at the cutting edge level the terrorism. You are the one who fight it and who also bear the brunt of it. And the responsibility of saving the civil society lies squarely on your shoulders. And that is the main target of the terrorists. So the role of the states is extremely important, and here in the next 2 days, what I would expect, and I am very sure that with the very stalwarts and very experienced people here, try to focus on what is there that we can contribute to each other. When you work in convergence and you complement each other, it is not something that you add to each other, you multiply, that becomes a force multiplier and not a force additional. It does not only add to this thing, it multiplies it. I am very happy that most of the states are now having their ATS and the STFs and other specialized things who have got the dual advantage, and that is my own view for a very long time. That is, could there be that the country could have one single counter-terrorist agency which could have all the three components integrated and merged with that, but for some reasons that hasn't happened. But in the states, your STFs are collecting some amount of the intelligence also, and they are taking physical action, and if they can contribute also to the investigation of the cases, probably that will help. Now I'll tell you how it is important. And I won't take too much time because you are all experienced officers, you understand. Actually, the process of investigation or the evidence starts getting collected right from the time when the intelligence people are collecting their intelligence, either through the physical sources or through the technical sources or through the human assets. The only thing is this, for the sake of the success of the operation and secrecy, it cannot be shared. But the fact that they have got to be made like this thing, that this is a very potential source of evidence at some stage. If one of my sources brings a diary to me, and in which he shows all the details of the plans and the numbers and the telephone numbers and connectivity, probably I think it is my seized property or it is my property, this thing like that, and I work on that. We do not think it has got a great evidentiary value sometime, and it has got to be utilized in what way it can come, how it will this thing, that will have got to be seen. But anyway, that's only preliminary. But thereafter, even when the physical action takes place, there is plenty on the scene, which either gets destroyed or ignored.
There may be some papers, there may be diaries, there may be computers, there may be some documents, even some clothes that they are wearing, some stains of blood, many things. That probably could be this thing which are destroyed, ignored, or something like that. By the time it really reaches to those people in the police station who have to do the investigation, probably they are not also that well trained about the investigative practices, that is, they are not able to do this. And then by the time it comes to your specialized branches, maybe STF or the crime branch in the states or to the NIA, actually much of the evidence has been lost. So it is very important that the this aspect of it, that the investigation also is also the most and the final this thing on which we have to fight and defeat terrorism. But this also has got another point. Let the people sitting in this room talking about terrorism not think that they are only investigators. They are soldiers against terrorism. You are as much, whether you are posted here or you are posted in the BSF or ITBP or CRP or any other organizations fighting terrorism anywhere. You just change your uniform and you do that. You have got to take in that spirit that as your task is not only conforming to the or going, I'm not telling that go do the illegal things, but what I'm trying to say is this: look at the problem as that you are the important combatants of the fight against terror. And therefore, it is as much in your interest to see that Lashkar-e-Toiba or Hizbul Mujahideen or Jaish-e-Mohammed is degraded and finished, and it's not only the intelligence agencies or the district agencies who probably are this thing about it. You say, I am bothered only about my case. And my case number 39 by 18, which of the police station such and such, crime number such and such, its conviction or this thing, that is my aim. That is not only your aim. Your aim is much beyond that. Because there are many other things which are connected to that. Do you know the impact that the NIA has been able to make on the Kashmir terrorism is more than any other agency has been able to do in the recent this thing. Tremendous contribution of theirs. The way that they went against these money cases, the money laundering cases, the separatists, the various people and others. Now they took it in the right spirit, that is through the legally permissible methods and the proper processes and the procedures. They have followed the cases very diligently and very intelligently, and they have pursued the matters, which has put the pressure at the right places.